пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахь цхьа элп дешча, хьуна 10 дика дӀаяздеш ду. Алиф, лам, мим аьлла, кхо элп доьший, хьуна 30 дика дӀаяздеш ду. ХӀора хьарфах 10 дика дӀаяздеш ду хьуна. Алиф, лам, мим аьлча, аса боху иза цхьа элп ду. Кхо элп ду хьуна, боху пайхамар. Алиф, лам, мим аьлча, хьуна 30 дика дӀаяздеш ду хьуна. Ахь патар дешча, маса дика яздийр ду, маса дош ду цу юкъахь? Маса дош ду цу юкъахь? Ахь ах жуз дешча, мел хир ду? Ах жуз дешча, мел хир ду? Салафаш, дика нах, массо а пайхамар, Ӏалайхиссалату, массо а хенахь Къуръан доьшуш хилла ву. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьоьца Делан къамел ма ду ахь доьшуш дерг. Пайхамар буьйсанна ша, Ӏалайхиссалам, тахӀажжуд деш ша висча дийнахь духьа ламаз дой, духьа ламаз тӀехь шен вирд кхочушдора цо аьлла. Хийла тӀаьхьа висинчу хенахь шен вирд дар дисина долу, и кхочушдеш ву ша олуш хилла. Асхьабаша, Абу Бакр Сиддикъ Къуръан доьшуш хилла, Ӏумар Къуръан доьшуш хилла. Массо а Къуръан шен дагахь ца хаахь а, шен хууш дерг дагахь цунна ламаз деш хилла цара. Шена Йеменера ашӀарийнаш мичахь бу ма хаьа шена аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, церан аьзнаш царний, церан палаткаш тӀе хӀусамаш чохь цара буьйсанна Къуръан доьшуш хезна шена аьлла. Мел хазам ду иза. Хьан сингаттам, гӀайгӀа, бале беанчу хенахь, ахь Къуръан деш хох олий, паргӀат волий, хьо там бӀаьргаш хьабаьллой. Аллахумма, пайхамар доӀа ма ду: «اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا». И сийлахь долу Къуръан тхан дегнашна бӀаьсте санна дехьа аьлла боху цо. «ونور صدورنا», тхан дегнашна нур дехьа иза. «وجلاء أحزاننا», тхан гӀайгӀанаш дӀабохкуш дехьа иза. «وذهاب همومنا», тхан гӀайгӀанаш, баланаш дӀабохкуш дехьа иза. Иштта доӀа деш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Къуръанца вай гергарло дуй, Делан дош ма ду иза. Хьан дерг дахар ирсе хир ду, беркат хир ду. Асхьабаш шу деш хилла. Къуръан пайхамар 50 аят я 10 аят хьаоьцуш хилла, и дагахь Ӏамадой. Цунах маьӀна хьовса-хьовсий, цо хӀун боху хьожий. Цу чохь долчу Ӏамал еш хилла боху цара. Оха пайхамаргара аяташ хьаэцча хилла. Тхо дехьа ма ца долара цу аяташха, цу аяташ дагахь Ӏамийний бе. Цу чохь долу Ӏилма хьаэций бе, цу Ӏилманца Ӏамал йиний бе. فتعلمنا العلم والعمل. Ӏилма, цуьнца Ӏамал яра шиъ а ийцира пайхамар. Тхуна юкъахь боху, сахьабаш боху, тхуна юкъахь: «من قرأ البقرة وآل عمران جد فينا», боху. Тхуна юкъахь цхьаммо Бакъарат дагахь Ӏамдина, Али Ӏимран ши сурат дагахь Ӏамдина, захӀро ван олуш хилла цу шиннах. Тхуна юкъахь сий долуш хилар, хьакъаьсташ хилар, хьалаайалора тхуна юкъахь аьлла. ХӀунда аьлча цу хенахь цара Къуръан Ӏамоча цуьнан маьӀна а хууш хилла цара, цуьнца Ӏамал еш хилла цара. Къуръан, Бакъарат суратий, Али Ӏимран хууш тхуна юкъахь дешна наха лоруш вара боху цуьнан иза. Ӏумарс 12 шера Ӏамийна боху Бакъарат. Ша Ӏамийначу хенахь эмкаллий нах чу кхайкхира аьлла деана ду Ӏумарс, радияллаху Ӏанху. Хьан дерг дахар оцу Къуръанца доьзна хилча, и Ӏамадан гӀерташ, цунах кхета гӀерташ, цо бохург дан гӀерташ, и нахе кхойкхуш, хьол ирсе стаг вуй тӀаккха? Хьол синтеме стаг вуй тӀаккха? Кхузахь хилла цхьа воккха Ӏелам стаг хилла, Мухьаммад Амин аш-Шинкъити бохуш. Воккха Дала къинхетам бойла цунах, Дала Ӏалашо цуьнан кӀанта, Ӏелам нах бу уьш. И важа-м дӀакхелхина, оцу Адваул Баян аьлла жайна ду цо яздина. Адваул Баян. Тафсирул Къуръан бил Къуръан. Цо Къуръанна аятийн маьӀна доккху цо кхин аятца. Окху меттехь аьлла, иштта доцца аьлла, кхузахь хьадестина. Кхузахь дерг хьадестина ду, дехьа доцца аьлла ду боху, иштта маьӀна доккхуш. ЧӀогӀа Ӏелам стаг хилла, лугӀат, Ӏарбо мотт чӀогӀа бовзуш хилла цунна, усули, Ӏилман бахаш довзуш хилла цунна. Цо олуш хилла, шен кӀантига олура боху, шен шина кӀант, цуьнан ши кӀант Ӏелам нах бу, цара олура боху: «يا أبنائي, اجعلوا الأمور المالية لغيركم», олура боху цо. Яра ахчан болх, дуьненан рицкъан болх кхечаьрга байталаш, цунна тӀехь ма довлаш. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьа хазна елла шуна шена олуш боху. Сокровище елла шуна, Къуръан ду аьлла цунах. Ша цунца цхьа хӀума хуьйцур дац аьлла. Цигахь и доьшуш, и Ӏамош, и кхеташ, цунна тӀехь шен хуьлуш болу синтем, хӀара дерриг дуьне делча хуьйцур бацара ша олуш хилла боху цо. Хьан рицкъ-м хьуна хьадогӀуш ма ду, хьуна АллахӀа яздина долу рицкъ. Ахь Ӏибадат мел до АллахӀа, кхин а сов доккхуш иза. Пайхамар, «وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها». Хьайн доьзалга ламаз деш хилалахь, ламаз латтаелахь, хьайн доьзалга де алалахь, хьо цу тӀехь латта латталахь. «لا نسألك رزقا», оха хьоьга рицкъ ца доьху хьуна. Рицкъ оха лур ду хьуна, хьан ламаз лардичахьана, хьо Къуръан доьшуш хилчахьана, хьо Ӏибадат деш хилчахьана. Цундела тӀаьххьара хӀун эр долуш ду хьафиз, Къуръан дагахь хууш волчун къематдийнахь: «اقرأ ورتل وارتق», аьлла, дешалахь, хьалаайвалахь, хьан даржа къематдийнахь хьан тӀаьххьара а аят дешначуьнгахь хир ду хьуна аьлла. Хьо доьшуш, хьалаволуш, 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 Фирдовсул АӀла чу пайхамарш ший, сиддикъаш ший, шахӀидаш болчу хьалакхочу Къуръан дагахь хьовш волу стаг. Кхин ву оьшу хьуна: «خيركم من علم القرآن، خيركم من تعلم القرآن وعلمه». Уггар дика верг ву шух ша Къуръан Ӏамадина, юха кхечарна дӀахьехнарг. 50 шарахь дӀайоьхуш Абу Ӏабдуррахьман ас-Сулами, Дала къинхетам бойла цунах, баккхий табиӀинех ву иза. Ӏусман ибн Ӏаффанигари, Ӏабдулла ибн МасӀудигари, цаьрга Ӏилма хьаэцна ву иза. 40, 40 шо ду-кх, шарахь хьехна бац цо. ХӀун оццул чӀогӀа, хӀун ду хьо цу Къуръан царна хьо гергарло, а лацар хӀун бахьана ду аьлча: «هذا الحديث أقعدني مقعدي هذا». Оцу хьадисо охьахаийна-кх ша кхуза аьлла боху цо. «خيركم من تعلم القرآن وعلمه». Шух уггар дика ву Къуръан Ӏамадина, и нахана дӀахьоьхуш верг ву аьлла. Векал волчу АллахӀа Къуръан Ӏамадар лойла вайн, цуьнца гергарло хилийтар лойла вайн, деггара Къуръанца хуьлуьйтийла вай. Дагахь Ӏамош, и дийнахь, буса и дешар лойла вайн.